Ajde, selam alejkum sa me publikake, ake o treto delo, počminite steminavle. Pozdrav sa me prijatelenge, me amalenge ki Evropa, e posle ki Šutka, i Šutka tani zakoni ki celo sveto. Dosta generacije akate gele ko stranstvo, em irange pe, akate, akale thaneste sine bioskop. Me sar Maksimi pamtinava ine, i karta sine 1800 dinari. Ama odova vreme sine čorolipe, na sine pare. Ake celo dive soske buti kerava ine akale parenge, zari te avav samo. Samo te avav, te kinav redo, te džav te kinav i karta ko bioskop. Ama odova vreme sine po čorolipe, na sine pare. Bikno ine o Salija, o džambazi, karte, o Trajče čhinol ine o karte, o Demiri, Allah rahmet so mulo, čhinol ine o karte, o Gafuri, o Puro, mukela ine, o Esati, o Čhibano, nane Čhibano, oj tano Koraj, montažeri, o Slobodani, isto čhinol ine karte. But vreme gelo, akaja generacija nakhla. Akava tano sar da beš e Romengoro o bogatstvo sine. Ama niko na džan te arakha le, em rušisalo akava. Dosta generacije džanena akava bioskop, akava bioskop vikinela pe 26. juli. But vreme gelo. Em selam alejkum sarinenge, pozdrav dži tumende. Selam alejkum sarinde. But berša gelo, but generacije gele, but vreme gelo, pala mande tano akava sine phralipe. Akava phralipe preko 50 berš. Ama akana nane više. Nikoj nane, na dikhela ni niko akava phralipe. Nane koj te vodinel le. Akate sine but čhave generacije so khelge ko folklor, gele ko stranstvo, em irange pe. But generacije. Selam alejkum. Selam alejkum sa me publikake. Te vakerav tumenge istorija Šutkakiri, te pamtinen la. Akava than so dikhena tumen, akana tano opština. Odova vreme sine mesna zajednica. Mesna zajednica sine. Baraka sine. Koga so vodinela ine mesna zajednica o Demiri. Taro aerodrom avela ano čoro, akate sine. Akate thaneste me sar Maksimi džava ine, disko sine andre. Disko sine akate. Ama akaja generacija čhave nakhla, em rušisalo, akana opština. Selam alejkum. Selam alejkum sarinenge. Ki mi generacija, ko mo vreme, pala mande sine samoposluga. Jekh samoposluga sine, centro vikinela pe. Akaja strana akate palal fudbali sine. O čhave khelinen fudbali. Palo fudbali aven ine o luljaške. O luljaške aven ine. O luljaške ikerinen ine o Braka Maksimović. Ola Srbijancija, ki limuzina vozinen ine ko pala te upre. Ama akaja generacija palal so mangava te vakerav tumenge baši samoposluga, ate kerela ine buti, o Del te čhuvel le ko dženet inšallah, o Jusufi, e Makberako rom, i Kecera kerela ine buti. O Momčilo vikinela pe ine akava than akate, centro vikinela pe. I Siva kerela ine buti kasierka isto, dživdi tani, dikhlum olaja. Znači, ka zamolinav pe, akava purane thana sikavav ki pre te azam da beso sine ki Šutka, so na dikhle nikoj, akana vakerav tumenge. Em selam alejkum. Selam alejkum sa me phralenge. Ki mi generacija, 40 berš, akale thaneste sine slatkarnica. Budže bikingjolene, boza bikingjolene, sa o budže. O phralja kerine, o Tasimi, o Muaremi, em o Ašimi. Odoja generacija sine mri, te bikingjolene baničke andre. Ama akava nane više. Sa promenisalo pre 40 berš. Ki mi generacija sine slatkarnica. Mangava te vakerav tumenge. A pale mi generacija but manuša džanena kava than, em akatar gele ko stranstvo, em irasale više. Mangena te dikhen i Šutka, adrese kerava tumenge, o nevo spoti. Em selam alejkum. Selam alejkum sarinenge. Akava poslednjo delo. Ki mi generacija, me učingjum škola. Učingjum ki škola, ko Kangajra kate. Učingjum škola, akate završingjum ma osmo odelenie. Akava vakerava tumenge preku 35, 40 berš, em Rom film, Rom kamera. Akaja posledno so vakerava sarinenge Romenge, ka džal panda po spotija, a mi škola amari so učingjum akate na bistrava nikad, Rom film, em Rom kamera. Pala mande sine zabavišta, ki mi generacija, but vreme gelo, dosta čhave gele ko stranstvo, rovena Šutkake. Aki Šutka tumaro romano zname. Pozdrav sarinende, dži tumende, selam alejkum. Selam alejkum sarinenge. Mi generacija, ki Šutka sine jekh kafići, na sine šaj kafići. Akava kafići samo. Pali kerela o phuro panda, akava preku 50 berš tano, akava kafići. Akava kafići generacija na generacija gelo. Ama akana kerela o pinari amaro phral, jekh kafići ki Šutka sine, na sine šaj kafićija. Akava centar sine Šutkakoro. Akate so dikhena tumen, akate sine korzo. Amen phiraine, korzo keraine. Phiraine akate mi generacija korzo, phirela pe na agjaar, dži ki kraj ka gerela pe, agjaar phirela pe, agjaar pe. Mi generacija sine odova. Pred 40 berš. Selam alejkum. Ajde.